Husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, pasiente baixa iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares hamutuk na'in 97, no mate iha pursentu 29. Xefe Departamentu ICU, Vidal de Jesus Lopes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Kazu ICMOL ne'ebé hetan suporta husi governu amerikanu, povu amerikanu, ne'ebé tinan kotuk oferese mai ho objetivu atu reforsa COVID, maibé depois de COVID hotu mak foin to'o, ne'ebé agora iha fatin ona, maibé no hema ona, entrega ona husi parte Estadus Unidus, maibé até agora seidauk bele utiliza tanba sei iha kestaun tékniku balu ne'ebé relasiona fasilidade ne'ebé presiza kompleta mak sei uza. Hanesan presiza monta central oxygen, oxygen central ne'ebé monta para oferese ba iha ICU mobile ne'e rasik, i além ne'e mós sei monta tan extra casa de banho ida iha liur para hodi família ou família pasiente sira-ne'e bele uza. Tanba iha laran ne'e casa de banho ida de'it, ne'ebé utiliza ba staff, i tenke ida iha extra iha liur para hodi família pasiente sira bele uza. Xefe Departamentu ICU ne'e informa, husi kazu sira-ne'e, pursentu 60 mai husi Dili laran, no pursentu 30 transferénsia husi munisípiu. No husi pasiente na'in 97 ne'e, hahú husi idade tinan 18 to'o tinan 30, enkuantu sira ne'ebé mate ba kazu ne'e ho idade 50 ba leten. No tuir nia, pasiente ho idade joven la mate arbiru, maibé wainhira sira hetan asidente ou sona ruma, bele hetan politrauma, inklui multirafiliu, ne'e labele duni salva sira-nia vida. Reportajen Ana Rosada, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.